Wau i hana me ka lau, you know, ulana but i manawa ka peka ma ua mea luahine kēia manawa but aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio ma ua nō i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana. Hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻohi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā he ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ia o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Līpepeʻe. ʻOi ʻoe ka līpepeʻe, holoi ʻoe a maikaʻi, ʻōʻī ʻoe ka paʻakai ʻili, ʻai ʻoe me ka ʻoi o ka ʻōpelu. Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi, he piha ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia, ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia ke ʻano ʻai mākou me ka kāmano, kāmano paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. ʻO Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a 14. A ka ʻolo ano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. E nā hoa kānaka e nānā mai nei kēia polokalamu, aloha nui loa kākou, hauʻoli makahiki hou. ʻO au nei ʻo Hailama Farden, a kēia hoa kūkā nei, ʻo ia hoʻi ʻo Ipo Wong, a kupuna Kauahipaula, ko kākou kupuna hoa kipa a hoa kūkā me kākou kēia ahiahi. Aloha kupuna. Aloha mai. Aloha mai. Ma mua o ka hoʻomaka ʻana, hiki ke noi iā ʻoe e pule no kākou kēia ahiahi. ʻAe, pule kākou e ko kākou Makua ma i loko o ka lani. Eia mākou i mua o kēia ahiahi, mahalo iā ʻoe ko ko mākou noho ʻana ma ʻaneʻi nei, a kipa mai ia kēia kūpuna ma ʻaneʻi nei me mākou. Nāu nō e haʻi mai iā mākou ka ʻike ka naʻauao, ka maopopo i nā mea hana a mākou e hana ana kēia pō, ʻo ʻoe pū me mākou. No laila e ke Akua aloha, pa, mahalo iā ka lani nō hoʻi ka hoʻomaka ʻana kēia ma polokalama no mākou ka no nā kūpuna. He mea waiwai kēia nei no ka mea, hala mākou, pau ʻaʻohe ʻike ʻia. No laila me kēia nā inoa a hiki ke ʻike ʻo wai lā, ʻo wai lā ke ke ʻōlelo nei. No laila mahalo nō hoʻi no kēia wahi a mākou e hiki ai ke hana ko mākou hana ma ʻaneʻi nei. Mahalo nui loa iā iā lākou. No laila, e e kēia pō, ua hoʻokipa mai i kēia kūpuna, hiki iā ia ke wehewehe mai i kona hana, kona noho ʻana ma mua. Nāu nō e haʻi mai iā ia ka ka ikaika, ke kino, ka ka ʻōlelo ʻana me ka maikaʻi, mai haʻalulu, kūpuna. No laila, ʻo ʻoe pū me mākou i kēia pō e holomua ka hana me ka maikaʻi. Nāu nō e kōkua mai, e hōʻike mai nā poʻe ma luna o ka wikiō, he he kūpuna mākou, ua ua kupa mākou ka ʻāina, a nānā mai lākou, kāhea mai paha nō lākou iā mākou, hiki ke wehewehe aku ka ka waiwai o kēia polokalama. No laila, me kēia leo pule, pule nei me ka haʻahaʻa. I loko kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo i ola ai mākou me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo kupuna. Pehea kou wā hoʻomaha? Oh, maikaʻi. ʻAe, ʻaʻole ʻoe ma neʻi kēia mahina aʻe, no, uh, kēia mahina aku nei, no ka mea, ua hele aku nei ʻoe i ka... Holo, holo wau. E, Kaleponi, I Kaleponi. Anuanu? Oh, huʻi, huʻi loa ma laila. Oh, ʻaʻole maʻa no kēlā ʻano noho ʻana. I hea aku nei ʻoe? Ma California, Fris. Fresno. Fresno. ʻAe, Oh. i kuʻu ma moʻopuna kuakahi ma laila ke hele nei ʻo ia i ke kula a hana kekahi ma laila. Mm. So holoholo kau nei ma Noho ʻoe no ka wā Kalikimaka a Hiki ka a makahiki hou? Hauʻoli makahiki hou. ʻAe. Ah. Lohe wau, pilikia ma ʻaneʻi nei a. Nui nā mea ʻAe, kēlā ahi pohā pohā, ʻAe. pilikia kēlā. Yeah. Nui ka uahi. ʻAe, nui ka uahi. Like me kāu i ʻōlelo ai ma kāu pule, he mahalo kēia i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi a me kēia kānela o ma ʻōlelo no ka mālama ʻana i kā kākou polokalamu nei ʻo Mānaleo. He, he mea kēia e mālama ai ka leo o nā kūpuna mānaleo i kō ai. ʻAʻole nui loa i kō ai. No laila, he mea nui ka mālama ʻana i ko lākou leo. A ma kēia. Hiki aku nō paha ka, ka, ka helehelena kekahi. ʻAe. ʻO wai kēlā? Pololei. ʻAe. A minamina, a ma waena o ka wā a kākou i hui, i hui aku nei a kēia manawa, a ua hala ʻelua a mānaleo. Minamina. ʻO uh, Evangeline Kawai Lee, uh, 93 ona makahiki. Mm. A, oh, nui kēlā. Ke, ua hele aku au i kona hoʻolewa, kekahi lā ma hope iho kēlā, hele aku au kahi hoʻolewa o Elizabeth Flateau, kekahi oh. uh, kupuna mānaleo, 93 ona makahiki oh. nō hoʻi. Mm. No laila, ʻelua kupuna piha iā lāua 93, ua hala mm. he mau mānaleo. A kau, kau maka hou ana kākou i ka manawa e hoʻi kākou i ka lani me, la, me lāua. Akā kēia manawa ua nele kākou iā lāua. Akā ua laki kākou kēia ahiahi ka hiki ʻana mai kekahi kupuna. A mahalo iā ʻoe e Ipo kou paipai ʻana iā Mrs. Mrs. Keokalole i ka hele ʻana mai. Hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā, iā Mrs. Keokalole? Um, ʻae, hiki nō. Ua um, launa, ua hui pū mākou i ka pō nei ma o ka ʻai ʻana. Ua haʻi aku wau iā ia, a kiʻi ana wau iā ʻoe i ka lā ʻapōpō, hele ana kāua i Mānaleo. Mea mai, oh, hiki, hiki iā ia ke hele mai. Akā, mahalo nui kou kipa ʻana mai iā mākou. ʻAe, ʻae, mahalo. Mahalo nui ʻia kēlā. Maikaʻi kēia hui pū ʻana. Hoʻo, hoʻolauna ʻana. ʻAe, mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai. Aunty Emma, hiki ke hoʻomaka me kahi mele paha nāu i, i, nāu e kōkua? Hiki. Huki ʻia koʻu mea uea. Oh, laina. Uea. Which one? Hele au. E, hele au me Iesu. Hele au me Iesu. Su ma nā wahi a pau A maikaʻi ia ola puni kēia ao E ʻole ʻo ia pula mai nā ʻoli nei Inā Iesū pū ʻaʻole oʻu makaʻu Me ia pū, me ia pū, hopo ʻole wau Hele au me Iesū ma nā wahi a pau. Mahalo nui. Maikaʻi, ʻae, mahalo. Maikaʻi kēlā ʻano mau, mau mele, a? Hale pule. Hele au me Iesū ma nā wahi a pau. ʻAe. No laila, hoʻomaka paha kākou me ka kahi nīele iā ʻoe, ʻo wai kou inoa piha, kou inoa holoʻokoʻa? ʻO Emma, Emalia Hoʻopili Keokalole koʻu inoa piha, he Hawaiʻi piha au mai ka oh, oh, I forgot one word. uh, mai ka piko o koʻu poʻo a hiki i nā wēlau o koʻu mau wāwae. Mm. He Hawaiʻi piha au. Uh, ʻO wau wale nō ke kaikamahine o koʻu ʻohana ʻekolu keikikāne. ʻEhā o mākou wale nō. Noho au ma Kaneʻohe no 88 makahiki. Nui kēlā. I nō wau ke noho nei ma Kaneohe. Mai ka wā hānau a kēia manawa, noho ʻoe i laila. Kēia manawa, i kēia manawa. He kupa o ka ʻāina. ʻAe. No, ma hea ma Kaneohe ʻoe i hānau ʻia ai? Ma ka alanui Waikalua ma Kaneohe. Waikalua, yeah. Waikalua. Kou mau mākua no Oʻahu nei lāua? ʻAe. ʻAe. ʻO wai ka inoa o kou makua kāne a me kou makuahine? ʻO koʻu makua kāne ʻo James Hoopili Kuʻukuʻu. Ua lilo ʻo ia i hānai, ua hānai ʻia ʻo ia. No laila, ʻo ia ko mākou inoa kēia manawa hoopili. Kuʻukuʻu, kuʻukuʻu ko, kona inoa ponoʻī. A koʻu makuahine, a Josephine Mahino Kamanu. ʻO ia koʻu keiki, makuahine. No ka mea kēlā inoa ʻo Hoapili. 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 He inoa aliʻi paha e, kēlā. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻohe i walaʻau mai, ʻaʻohe koʻu makuakāne, ʻaʻole ʻo ia i walaʻau iā mākou inā he inoa aliʻi, noho ʻo ia me ke aliʻi, ʻaʻole mea hoʻokahi, ʻaʻole i haʻi mai iā mākou. Mai, mai loko paha o kēlā laina ʻohana. Malia paha. E, e. No ka mea, like me kou inoa hope, a, he inoa aliʻi nō kēlā. Keokalole. ʻAe. Pili paha ʻoe i kēlā ʻohana Kamehameha, Kalākaua. Kalākaua, e. ʻAe. Akā, maikaʻi kēlā a, a, kēlā inoa hope ou no ka mea he ai ʻoe i loko o ka ʻohana aliʻi a akā ʻaʻole naʻe maopopo e iā ʻoe. Akā i loko o ka mokuʻauhau, loaʻa nō kēlā, kēlā inoa. ʻAe me Keohokalole kekahi. Yeah. Oh, maikaʻi kēlā. No laila, a kou wā liʻiliʻi, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kāu ʻōlelo mua? A, ʻaʻole. Yeah, pololei. No ka mea, noho like mākou, koʻu ʻanakē, ʻanakala, makuahine, makuakāne, mākou noho pū. Walaʻau Hawaiʻi wale nō lākou. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano o ko mākou noho ʻana. A lohe wau ka ʻōlelo Hawaiʻi me kēlā, ʻaʻole wau hele i ke kula. No, no, ua hānai ʻia ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai kou mau mākua mai. Maikaʻi. Oh, maikaʻi ka, maikaʻi kāu mea, mālama ʻana i kāu ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ʻaʻole i loli a hiki i kēia wā. ʻAe. ʻOiai ʻaʻohe ou hoa e kamaʻilio ai i mea nāna e, e hoʻomau ai e kāu ʻōlelo akā ua mālama ʻia i loko o ka naʻau e, ka maopopo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea kou mau kaikunāne, ʻōlelo Hawaiʻi lākou? ʻAʻole. ʻAʻole. Lohe wale nō. ʻAʻole lākou walaʻau. No laila, ma muli o kou noho ʻana me nā kūpuna, i loaʻa ai kēlā ʻōlelo iā ʻoe. ʻAe, ʻae. Hoʻomau e, hoʻomau ka ʻōlelo. Maikaʻi. Kou hele ʻana i ke kula, ma hea ʻoe i hele ai? Hele au ma Kaneohe, Benjamin Parker Elementary, puka mai au mai ke kula, mai kēlā kula, Hele au i McKinley High School, puka mai au mai McKinley High School i ka makahiki 1930. Hana wau no ka Mister Telephone Switchboard, ʻehā makahiki. Pau ʻana ke kula, hele ʻōlelo koʻu makua makuahine, hele ʻoe i normal school a lilo i i kumu kula. ʻAʻole wau i hoʻolohe. Hele wau i ka kelepona hana kelepona no ʻehea, ʻehā makahiki. Ma hope mai o kēlā, male wau. Pau. Pau, ʻaʻole i hoʻi hou ka hana. E, noho i ka hale, mālama ka ʻohana. ʻO ia ka hana. Inā wau hoʻolohe, puka mai mai ka normal school, e kumu kula, ʻaʻole wau i hoʻolohe, hele wau i ka hana ma ma Mister Telephone. So. No laila, uh, kou hele ʻana i ke kula, pehea ka pilikia, ua pilikia ka ʻaʻapo ʻana o ka ʻōlelo, i ka ʻōlelo. Haole iā ʻoe, ʻōlelo Pelekānia? Pilikia a i ʻole ua, ua Liʻiliʻi, liʻiliʻi. Hoʻomaʻamaʻa i ke kula Benjamin Parker, a hele i ka kula kiʻekiʻe McKinley, a ʻano kōkua, ʻano. Akā ʻaʻole hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula, ʻeā? ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole. A pehea inā ua puka kahi ʻōlelo Hawaiʻi pehea ua nuku ʻia? ʻAʻole, ʻaʻole. Ua kōkua? Yeah, oh, maikaʻi ua kēlā, laki. kēlā mau makahiki aʻu i hele i ka kula kiʻekiʻe. Maikaʻi. ʻAʻole pāpā ʻia, eh? ʻAʻole. Oh, maikaʻi. Hiki iā ʻoe ke haʻi mai iā mākou kahi moʻolelo pili ana i kou wā liʻiliʻi? A i ʻole kekahi manaʻo aʻo mai kou mau mākua? ʻAe. Hele wau puka mai mai ka kula Benjamin Parker papa ʻewalu. ʻAʻohe kula kiʻekiʻe ma Kaneʻohe, no laila, hele mākou i Honolulu. Ma laila, hele au i ke kula kiʻekiʻe puka mai a hana. Ka manawa hele ma McKinley, pehea ʻoe i hele ai? He kaʻa Kaʻa ʻōhua? Kaʻa ʻōhua. He pakē, pakē kaʻa ʻōhua. Kau mākou. ʻAʻole ʻo wau wale nō. A kekahi mau keiki hele i kēlā kula Kakolika. Kau pū lākou me aʻu. A ʻo ke kalaiwa, hele i ke kula aʻu e hele nei, e McKinley. ʻO ia ke kalaiwa. ʻO ʻo ia me aʻu hele i kula McKinley. A nā keiki aʻe hele i ka nā keiki aʻe hele i ka kula Kakolika. Kau like mākou i nā kaʻa ʻōhua. Me kēlā nō ʻehia ʻehā makahiki. No laila, noho ʻoe, kēia, kēia manawa, ke noho nei ʻoe i ka hale like, a ʻAʻole. Ka hale like āu i noho ai mai kou wā liʻiliʻi mai? ʻAʻole. ʻAʻole. Akā ma ka ʻāina like? ʻAʻole. Ke noho nei au ma ka ʻāina i hāʻawi mai koʻu makuahine iā mākou. Hāʻawi mai ʻo ia i kuʻu kuleana a hāʻawi ʻo ia i ka ʻāina i kuʻu mau keikikāne, ʻekolu o lākou, he ʻāina ko mākou mai koʻu makuahine, a ke noho nei au i luna o koʻu ʻāina. Kou, kou hale i kou wā liʻiliʻi, ua lako me nā pono hale like, like me kākou? ʻAʻole. Loaʻa ka Ka pahu hau. Yeah, kēia manawa. Kēia manawa. Akā ma mua, Ma mua, ʻaʻole. Kiʻi ka hau a halihali i loko. Kanaka lawe i hau. Kūʻai mau ka hau. A kēia manawa hoʻi, he uila. Yeah. Akā, kou wā liʻiliʻi, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano mau mea, ʻeā? ʻAʻole. Ua ʻano pailani ka, nā keiki i kēia mau, kau mau lā, no ka mea, ʻaʻole lākou ʻIke maka kēlā ʻano lua o waho o ka hale, ʻeā? ʻAʻole lākou ʻike ko mākou ʻano noho ʻana. ʻAe. Inā iā mākou. He mea nui a kēlā manawa. ʻAʻohe he mea nui kēlā. ʻAʻohe mea nui. ʻAe. Nui paha, nui paha kou ʻike pili ana i ka lawaiʻa, pili ana i kēlā mau mea, no ka mea, kēlā mau lā pono ʻoe hele kiʻi lawaiʻa kāu mau kāu mau iʻa. A hoʻomanaʻo wau kāu haʻiʻōlelo ma ka ʻaha mānaleo a kākou i hele ai i Kona, pili ana i ka lawaiʻa. A makemake wau iā kākou e nānā kahi lola, wikiō, e pili ana i kāu haʻiʻōlelo. A ma hope o ka hōʻike ʻia ʻana, hiki ke kamaʻilio no kāu haʻiʻōlelo. Hiki nō? Hiki nō. ʻAe. E nānā kākou. ʻAe, nānā kākou. A palupalu kēia heʻe a kuke ʻia. Kā mākou kuke ʻana, ka hea mākou suka meat. He koiū, he, he. kōpaʻa, he ʻaila, he, he ʻaka kai pilau, oh, ʻono. ʻOno kēia, kēia heʻe. ʻO ia aʻela koʻu wahi mea no ka pili ʻana no ke heʻe nori a hāʻawi aku ʻoe iā lāua nei kēia mau kūpuna māʻiniʻiniʻi. Mahalo. Aloha kākou a pau. ʻO, ʻo Emma Keohokalole koʻu inoa. Aia au ma Kaneʻohe e noho nei. Ua noho au ma laila mai koʻu wā liʻiliʻi a hiki kēia manawa, kanaka, 88 makahiki. A ʻo kaʻu haʻi ʻōlelo e pili ana no ka heʻe. Aia ke kiʻi, hiki iā ʻoe ke ke nānā koʻu haʻi ʻana i kaʻu moʻolelo. Aia kiʻi mua, ʻo ia nō ʻo ka heʻe pūloa. Heʻe pūloa kēlā. ʻO ke i mua o ka ka lua heʻe e mōakākī ana ka iwi pāpaʻi a me ka iwi ʻula a me ka ʻōlepe. ʻO ia ka ka heʻe ʻai, ʻai ʻo ia piha hoʻi ʻo ia i loko o ka lua. A hele mai ke ke kanaka ʻōheʻe e ʻō ai i loko o ka i ka lua. Kekahi manawa, ʻaʻole ka heʻe i loko o ka lua, ua hele, a ʻo kekahi manawa, aia i loko o ka lua. Hou ʻo ia me ka ihe, a loaʻa hiki, hiki nō ke ʻike kona huki ʻana mai i waho a ua paʻa ka heʻe. E, ʻaʻole kēlā aʻu kaʻu make, mea makemake, ka ʻaweʻawe. No laila, ʻo ke kiʻi mua kēlā. ka heʻe pūloa. A kiʻi ʻelua, a na kuʻu makuakāne i aʻo mai e hoʻomākaukau i heʻe maka. A i koʻu wā e ulu ai a e ulu ana, 16 makahiki, ua aʻo mai kuʻu makuakāne iaʻu ka hoʻomākaukau ʻana i ka heʻe maka. Kiʻi ʻoe i ka heʻe, lawe mai ʻoe mai ka pū, i loko o ka pū ka ʻalaʻala, lawe mai ʻoe ka ʻalaʻala i waho, a ʻo nā mea ʻē aʻe, ʻaʻole pilikia, akā e hoʻomaʻemaʻe aku ana ʻoe i maʻemaʻe ka pū i loko, a ʻo ka ʻalaʻala, kāpae ma ka ʻaoʻao, no ka mea, e hui ana ʻoe i ka ʻalaʻala me ka heʻe, ka pau ʻana o ka ʻokiʻoki ʻana. ʻO ke ʻo ka ʻo ka kiʻi ʻekolu, ʻo ia ka hoʻomākaukau ʻana i ka heʻe. A kēia ʻano kaila, ua aʻo koʻu makuakāne iaʻu, kiʻi ʻoe i ka heʻe, a he lāʻau kā mākou i mālama ai no kēlā, no ka hahau ʻana i ka heʻe, no ka mea, uaua, hiki ʻole iā ʻoe ke ʻai me ka me ka ʻāwīwī. Uaua, hahau ʻoe, waiho ʻoe i luna o ka papa, hahau ʻoe, ʻelua ʻaoʻao, hoʻokahi ʻaoʻao ka mua, ma hope huli ʻoe ka ʻaoʻao ʻelua. Pau kēlā, hoʻomaʻemaʻe ʻoe i ka heʻe, hoʻokomo i loko o ka pola, kāhunahuna ʻoe, kāhunahuna me ka paʻakai, hoʻokomo ʻoe kekahi paʻakai i loko o ka poʻo, a laila, ʻūpaʻūpaʻ ʻoe. Kēia, lōʻihi kēia hana, ka ʻūpaʻūpaʻ. A pehea lā i ʻike ai ka manawa aʻu e pau ai inā ua Palupalu ka heʻe. ʻElua lima, lima ʻākau, lima hema, hana lōʻihi. A ʻike ʻoe ka lōʻihi o kēlā ʻūpaʻūpaʻ ʻana. A kiʻi ʻoe i ka ʻaweʻawe, uhae ʻoe. Inā uhae a ua palupalu. Lawa, ʻaʻole ʻoe ʻūpaʻūpaʻ hou. Hoʻomaʻemaʻe ʻoe, ʻokiʻoki, ʻokiʻoki i ka heʻe, ʻokiʻoki ka pū mua ma hope, ʻaʻole ʻoe mālama, ʻaʻole wau mālama i ka maka. ʻŌlelo mai koʻu makuakāne, ʻAi ʻoe i ka maka? ʻAʻole. Nui ka ka ʻaweʻawe, hiki ke ʻai ʻia. A i ʻike ʻoe i ka heʻe, ʻai ʻoe i ka maka, i ʻike ʻoe i ka heʻe. That's right. ʻAʻole wau makemake e ʻai. ʻAi i ka maka. No laila, ka pae o ma ka ʻaoʻao. A ʻo ka niho, lawe, lawe au. A ma mua o ka ʻupaʻupa ʻana, hoʻomaʻemaʻe au i kēlā. A ʻokiʻoki a liʻiliʻi, hui, kiʻi ka, ka ʻalaʻala, ʻokiʻoki, hui me kēia heʻe i ʻokiʻoki ʻia, a inā he kukui ʻinamona, liʻiliʻi, hoʻokomo i loko, hui, hui pū me kēlā. Inā he limu, maikaʻi. Inā ʻaʻole, ʻaʻole pilikia. ʻO ka limu maikaʻi no ka heʻe maka, ʻo ia nō ka līpeʻepeʻe, līpeʻepeʻe. Ma Kualoa, nui ʻino kēia ʻano limu. Hele mau mākou i i Kualoa no ka līpeʻepeʻe. Hiki ke waiho i loko pahu hau a hiki mai i kēia manawa nā lā nui, ua lako. Aia kā mākou limu heʻe i loko o ka pahu hau. No laila, ʻo ia kaʻu haʻawina no kēia lā. Oh, maikaʻi. Maikaʻi loa kēlā hana. ʻOe, he mau moʻolelo hoihoi paha kou no ka, no ka heʻe, ʻeā? No laila, ua lohe wau kāu uh, puka ʻana e pili ana ka heʻe pūloa. Mm. Yeah. ʻO ia ka heʻe o ke ahiahi, o ka pō, ʻeā? Pō. ʻAe. Pō, ʻae. ʻAi, ua ʻai ʻia kēlā e ʻoukou? ʻAʻole. ʻAno, Nui ʻano. ka ʻai hamu o kēlā Yeah, heʻe. lepo, ʻeā, Hele kēlā. ma kula a ʻai i nā ʻōpala like ʻole. Yeah. ʻAʻole mākou ʻai kēlā. Kuolo ʻo ia i ko ke one, ʻeā? Yeah. ʻAe, pōhaku kekahi, ʻimi i ka ʻO mea ka ʻai mea i i luna. loko o ka lua, ʻo ia kā mākou ʻai. He heʻe maoli kēlā. Heʻe maoli, yeah. Yeah. A ka heʻe pali, ʻai ʻia Heʻe kēlā. pali, ʻaʻole. ʻAʻole ʻoukou ʻai. ʻAʻole ʻoukou ʻai. ʻEā? Ka heʻe pali. ʻAʻole. Oh, ʻai, ʻai mākou, maikaʻi. ʻAi ʻoe da ka Heʻe pali. Heʻe pali. Heʻe pali. Heʻe pēpē kēlā. ʻAe, maikaʻi. Yeah? Oh, Ua ʻane nui loa, Yeah, ʻano pēpē liʻiliʻi wale kēlā. nō kēlā. ʻAe, Yeah. liʻiliʻi. Ne kau mai a kiʻi mākou. No laila, ua lawe mai nei ʻo Kupuna ʻeā ma kahi mau kiʻi, ʻeā? Kiʻi no ka hōʻike ʻana i ka kēlā mau mea. Kēlā mau heʻe. ʻEā. Kiʻi mua kēlā. Heʻe pūloa. ʻEā. Hiki paha iā ʻoe ke hōʻike mai? ʻO ka kiʻi mua, ʻo ia nō he kiʻi o ka heʻe pūloa. Ma waho o ka lua, ke mōkākī la ka papaʻi, yeah, iwi papaʻi a me ka iwi ʻōlepe, ʻo ia kāna meaʻai. No laila, ma laila ʻike ke kanaka o heʻe, aia ka heʻe i loko o ka puka, i ka lua. No laila, ʻō ʻo ia, hoʻāʻo, a kū ka heʻe, lawe mai ʻoe i waho. ʻO ia, ʻo ia ke ʻano. Ke ʻano ka lawaiʻa ʻana. Lawaiʻa heʻe pūloa. Ka heʻe pūloa ʻano ʻulaʻula, ʻeā? Yeah, ʻulaʻula. ʻAno ʻulaʻula ka ia. Yeah. Waho. Pehea kēia? ʻO kēia nā, ka ʻaweʻawe, ka, ka maka, nā. Nā mea o loko o ka pū. Yeah. ʻO loko o ka poʻo, ka niho, ʻai ma lalo, ma lalo o ka ʻawe, ʻalapuʻu heʻe. Oh, ʻalapuʻu heʻe. No laila, a ʻoki mua, inā hoʻomākaukau ana ʻoe i mea maka, ʻoki mua ʻoe i ka niho, kiola, ʻaʻole ʻai i kēlā. Ka niho. Ka maka, ʻaʻole. ʻAʻole ʻai ʻia ka maka. ʻAʻole. No laila, ʻo ia ka mea ʻōlelo ʻia, makemake ʻole ʻia ka maka e ʻai, ʻo ia kāu? ʻAe. Okay. Makemake ʻole i ka maka. Okay, kiʻi ʻekolu, ʻaʻole, oh, kēia manawa, pau kaʻu hoʻomaʻemaʻe ʻana. ʻEā. A kiʻi wau i ka hohoa. No ka hahau ʻana i ka i ka heʻe. No ke aha ka hahau ʻana? I palupalu. Palupalu ka heʻe. ʻAʻole hana me kēlā. ʻAe. ʻAʻole. Ma hope. Ma hope. ʻO kēia i waho, e? Ma kahakai paha kēia e hana ai. Yeah. Hahau ʻoe a kōkua kēlā. ʻO palupalu ʻana. Yeah. Palupalu. Okay. A kēlā hoʻomākaukau ana ʻoe i ka ʻūpaʻūpā, ka hunahuna. Holoi ʻoe, ua lepo, ua hahau ʻoe i ka heʻe, ua lepo, no laila, hoʻomaʻemaʻe ʻoe i ka heʻe. Hoʻokomo i loko o ka pola, a ka hunahuna ʻoe, don't put too much salt, ʻaʻole e nui loa ka paʻakai. Ka hunahuna wale nō. Hoʻokomo ʻoe i loko o ka pola ʻūpaʻūpā. Lōʻihi, lōʻihi ka hana ʻūpaʻūpā. Akā, pehea ʻoe i ʻike ai ua. Palupalu. Palupalu? Ua palupalu. Kiʻi ʻoe, ʻelua ʻaweʻawe a kihae ʻoe. ʻAe, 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 ma ka ʻaoʻao. Yeah. Kiʻi ʻoe, ʻelua a mahae. Inā palupalu, hiki ke uhae. Hiki ke uhae. No laila, ka pau ʻana o kēlā, hoʻomaʻemaʻe, ʻokiʻoki. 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 Hoʻopau pau ʻana i ka heʻe. ʻOkiʻoki ʻoe, a ʻoki ʻoe i ka ʻalaʻala, kekahi manawa, hoʻomaʻemaʻe ʻoe i ka ʻalaʻala, ma waho o ka ʻalaʻala he kūkae uli. ʻAe, ʻae. So. Pono e akahele, a? Yeah, ʻo kēlā ka mea e, what you say that word? Peʻe ai ka heʻe. Inā holo, holo ka heʻe, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia no ka mea o ke kūkae uli. Puhi ʻo ia i ke kūkae uli, hiki ʻole iā ʻoe. Ke ʻike aku iā ia. Yeah. Ua, ua hoʻohana ʻia kēlā e ʻoukou. ʻAe. No ke aha? A, no ka mea, hoʻokahi manawa koʻu makuakane ua ʻō i ka heʻe i loko puka, ua holo, holo, a holo i loko o ka limu pālaha. No laila, noi a ʻōlelo aku au i kuʻu makuakane, Pehea, ua ʻike ʻoe i ka heʻe, ʻae, ʻae mai laila, a ke moe ala, kiʻi ʻoe i ka, ka, ka ʻō, ka ihe, ihe, e, ka ihe. Hou ʻo ia ma laila, a loaʻa, loaʻa ka heʻe, ka heʻe. Akamai nō, e? ʻAe, akamai ka, ka heʻe, e peʻe. ʻAe. No laila, ʻai ʻoe i ka maka, e? ʻAi paha kou makuakāne i ka maka o ka heʻe, ʻo ia ke kumu ʻike. ʻAe, ʻae. Koʻu mau kaikunāne me kēlā. Pau loa, lākou pau loa hiki ke ʻike i ka heʻe. No laila, ʻōlelo koʻu makuakāne, ʻai ʻoe i ka maka. No ke aha, ʻai wau i ka ʻaweʻawe. I ʻike ʻoe i ka heʻe, ʻai ʻoe i ka maka. ʻAʻole wau. Pehea kēlā, kēlā kūkae uli, akā, Hoʻohana ʻoukou i kēlā kūkae, mālama ʻoukou i no ka hana ʻana a i ʻole ʻAʻole, kiola, kiola, yeah. Hoʻomaʻemaʻe ʻoe ka kūkae uli. Yeah. I maʻemaʻe ka ʻalaʻala inā ʻokiʻoki ʻoe a hui, hui me ka, me ka heʻe, ʻaʻole kūkae uli i loko. Yeah. Inā, a, ʻaʻole hoʻokomo Kūkā, kukui, kukui inamona, ʻaʻole he hana nui loa, no ka mea, you know what's gonna happen. Kohu, yeah, kohu lāʻau nahā, you know, kukui. ʻAʻole, ʻaʻole nui ʻino, yeah. Liʻiliʻi wale nō. Liʻiliʻi wale nō. O holo auaneʻi ʻoe. Hoʻokahi wale nō paha ʻawe a holo. Liʻiliʻi wale nō kukui, kukui inamona. A inā he limu, maikaʻi. Maikaʻi. Kēlā līpēpē, ʻeā? Inā ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole pilikia. Hiki nō ke ʻai wale nō ka, ka heʻe a me ka paʻakai. ʻAe, hiki nō. Ka hunahuna. Kēia mau lā, ʻIke wau, e hele ka lūʻau inā loaʻa kēlā ʻano heʻe maka, ua laki. Akā, ka hapanui o ka manawa, ʻaʻole, ʻaʻole lākou hoʻohana i ka ʻalaʻala. No laila, ʻaʻole lākou hoʻohana, ʻaʻole ʻono. ʻAʻole ʻono kēlā inā loaʻa ka, ʻaʻole loaʻa ka Inā ʻaʻole ka ʻalaʻala, ʻaʻole. ʻAʻohe ʻono. ʻAʻohe ʻono, ʻaʻole ke nānā aku a ʻaʻole. ʻAʻole makemake ʻai. Yeah. Keʻokeʻo loa. Keʻokeʻo loa, yeah. Pau kēia ka mea. I ka pau ʻana. ʻO ka ʻupaʻupa. Hoʻokahi koe, hoʻokahi kiʻi koe. Oh, hoʻokahi koe. ʻUpaʻupa, kēia mana hoʻo, ʻupaʻupa, a hoʻokahi kiʻi koe. Ka pau ʻana, yeah. ʻOkiʻoki ʻana. ʻO ka ʻokiʻoki ʻana a mea. Maikaʻi. Kēlā wale nō. He kēia? He kēia? He aha kēlā mea ʻulaʻula? Ah, he aha lā kēlā? Inamona. Ka inamona paha. Ino. Ua hoʻokomo nui ʻia ka inamona. Na wai i kaha kēia poʻe kiʻi? Kuʻu uh, ka uh, keiki kāne. Oh, na, na kāu keiki kāne. Oh, maikaʻi. ʻO wai? ʻO wai? Keawe. Oh, maikaʻi kēlā. He kōkua kēia ʻano hōʻailona, eh? Nānā, ua ʻaʻole pono ʻoe hele i ka normal training school, lilo ʻoe i kumu, loaʻa ka mea hōʻailona. Hiki iā ʻoe ke hōʻike mai kēia mau mea, aʻo aku i ka poʻe maopopo ʻole i ka hana ʻana i ka heʻe. Kōkua. Maikaʻi kēia. Maikaʻi. Oh, mahalo nui no kēia mea lawe ʻana mai kēia mau kiʻi. Pehea ka ʻai ʻana o ka heʻe? ʻO kēia ka ʻai maka ʻana. He aha hou aku? Pehea e ʻai ai? Kupa ʻia. Kaulaʻi. Kaulaʻi. Yeah, kaulaʻi. Ua kaulaʻi ʻoukou? Okay, kaulaʻi, yeah. Ka kaulaʻi, ʻokiʻoki ʻoe i ka ʻaweʻawe. Hemo, a ka hunahuna ʻoe, paʻakai. Hemo ka, ka, He aha? Kēia. Hemo kēia. ʻO ka poʻo. ʻAe, ka poʻo. A. Wehe ʻoe. Pālahalaha. Yeah, hemo. ʻO ke ʻoki ʻoe ma waena nei. ʻO kaulaʻi me kēlā. A hiki iā ʻoe ke hemo me kēlā. Pā mai ka, ka lā. A maloʻo. Hoʻokahi lā ʻaʻole lawa. ʻAe, ʻae. ʻElua, ʻelua lā me ka hapa. Maikaʻi. A hoʻokomo i loko o ka pahu hau inā makemake ʻoe ke ʻai, e ʻai, hiki nō. Hiki ke ʻai maloʻo wale nō a i ʻole pono e pulehu. A ʻo ka mea kaulaʻi, pulehu. Pulehu. Pulehu, yeah. Akā hiki nō ke ʻai ʻia, ʻai maloʻo. Hiki nō, hiki, hiki nō. Mahalo nui no kēia mau kiʻi i hana ʻia a hiki ke hōʻikeʻike mai nā poʻe a pau. A hiki ke paila, kupa ʻia me ka Kupa ʻia. lūʻau. Nui, eh? Me ka lūʻau kekahi. Akā ka poʻe Hawaiʻi ma mua ʻaʻole kupa ʻia me ka lūʻau. Kaulaʻi ʻia no ka mea ne wā ʻino ke kai. Wā ʻī, wā wī, I mean. Yeah. Kēlā he meaʻai no kēlā manawa. Hiki iā ʻoe ke mālama. ʻAe, ʻae. Inā nui ʻino, kekahi manawa, nui ka heʻe. Kau, kau mai ka heʻe. Kau mai ka heʻe. Kaʻu kāne me kaʻu poʻe keiki, keiki kāne me ka heʻe, kaulaʻi wau i loko o ka pahu a me ka. ʻO kēlā pahu makaʻaha, eh? Ka ʻoe. Ka makaʻaha. Yeah. Ma mua, Kaulaʻi wale. Ma luna o ka laina lole. ʻAʻole maikaʻi nui ka nalo. Nalo. Yeah. No laila, hana kaʻu kāne he pahu. Yeah. ʻAʻole nalo. ʻAʻole wale nō ka ka heʻe. ʻO ka iʻa, ʻo ka pipi, pipi kaula kekahi, kaulaʻi. ʻO wai ka inoa o kāu kāne? Joseph Moses Keokalole. Joseph Moses, yeah, ʻo ia. He inoa ʻohana kēlā, Joseph Moses. Everyone has Moses. Oh, i loko o ka ʻohana No ke aha, yeah. Mea pili nō paha kēlā me ka Paipala. ʻAe, Mose o ka Paipala, eh? Like nō me mea Joseph ia Iosepa. Pehea, loaʻa kekahi mau kapu o ka heʻe? Lohe wau i nā hāpai ʻaʻole maikaʻi ke ʻai ka heʻe. Ua lohe ʻoe kēlā? ʻAʻole. E, ʻaʻole. ʻAʻole wau i lohe kēlā. ʻAʻole loaʻa nā ʻano. He ʻaumakua paha. He. ʻAʻole hiki ke ʻai. Yeah. No ka mea, lohe wau, kekahi poʻe, kekahi ʻohana paha, inā hāpai a ʻai ʻoe i ka heʻe, heʻe ana ka pēpē. Oh, heʻe wale. Yeah. ʻO ia kaʻu i lohe ai. Kēlā no ka hānau ʻana paha, inā kokoke ka wā hānau. Inā makemake ʻoe e hānau paha, yeah. Inā ʻai ʻoe, maikaʻi ka hānau ʻana. Pehea ka mūheʻe? Mūheʻe. Like ka hoʻomaʻemaʻe ʻana? ʻAʻole wau i hoʻāʻo. ʻAʻole ʻoe i hoʻāʻo? ʻAʻole. Kēia ʻano heʻe wale nō. Kēlā no kākou, eh? Mūheʻe. Yeah. Ka Kepanī. E, e, pololei. I ka, yeah. Ka poʻe Kepanī ka mea ʻai nui kēlā ʻano. Yeah. Pehea kekahi, uh, kekahi, no ka, hele paha, hele mau ʻoe i ka, i ka ʻōheʻe kēia mau lā? ʻAʻole, uh, hele au me koʻu makuakāne. Mm. I ka ʻōheʻe. ʻAʻole wau hele me ka, kaʻu kāne. Mm. Uh, me kaʻu makuakāne. Ah, me kāu yeah. makuakāne. Ka manawa hala ʻo ia a pau, ʻaʻole ʻo ia hele hou. ʻAʻole, yeah. Kāu mau keiki kāne, hele Yeah. lākou i ka ʻōheʻe. Yeah, Kāu mau keiki lākou kāne. a pau loa, yeah. Ah. Ua aʻo mai paha ka makua kāne iā lākou e, ka ʻōheʻe ʻana. ʻAe, A ʻae. maikaʻi kēlā. Ola ka ʻohana. Yeah. ʻAe. ʻEhia mau keiki āu? ʻUmikūmāhā. ʻUmikūmāhā keiki. Yeah, kekahi uh, ua hala. Yeah. Ke ola nei nō? E, ʻeono. Oh, Nui kēlā. ʻO wai lā ko lākou mau inoa? ʻO wai? Kāu mau keiki. Oh. ʻO wai lā ko lākou mau inoa? Hapa Kahiki. ʻO Hapa Kahiki? Yeah, koʻu kāne, he Kahiki, Palani, Kelemānia, Hawaiʻi. Kaʻu kāne. Uh, ka inoa? E. Ka, he mahoe, mahoe kaʻu. E. Ua hala. Kēlā mau mahoe ʻaʻole wau i, I hāʻawi i ka inoa. Heʻe wale, heʻe wale. A kaʻu kaikamahine mua, ʻo ia ka inoa o ka makuahine o kaʻu kāne, Marie Jeanne Keller. A, a ka, ma hope ona, kekahi kaikamahine. Ua hala ʻo ia, Rosemarie, a he kāne, ʻekolu kāne ma hope ona. A hoʻokahi kaikamahine ke ola nei, hoʻokahi wale nō. Kēlā mau ʻekolu keiki kāne? ʻEkolu, ʻekolu kaikamahine ua hala. A hoʻokahi wale nō e ola nei kaikamahine. A keiki kāne, ua hala kekahi kēia mau lā. E ʻehā, ʻehā koe. ʻEhā keiki kāne. ʻO Emalia kāu kaikamahine, a? Yeah. ʻAe, maikaʻi kona leo hīmeni. Oh. ʻAe, No laila, ʻo ka heʻe wale nō kā ʻoukou i lawaiʻa ai? ʻAʻole. Hele au me kuʻu makuakāne e, e, what's that now, Hinalea. Oh. Hinalea. Kamakoi. Yeah. Kamakoi, yeah, Kamakoi. Hele mākou ka holo ʻōpae, ʻōpae liʻiliʻi, ʻo ia ka maunu. Hele mākou a... Kiʻi i ka ʻōpae, yeah, ka maunu. Ka ʻōpae, ka maunu, a ʻo ka, kēlā wale nō. Kēlā hinalea, pehea ʻoe hoʻomākaukau ai? No ka mea, kahi poʻe, ʻaʻole lākou makemake ka hinalea. Yeah, ʻaʻole lākou makemake. Kāpae lākou. Pūlehu, pūlehu. Pūlehu, yeah. Kēlā yeah. Ka hoʻomaʻemaʻe ʻana like me ka iʻa maʻamau. Yeah, pakikai nō i nā hoʻomaʻemaʻe. Akā, ke, ke, maku, ka kāmākoi ʻoe, yeah. ʻoi ka mea loaʻa, loaʻa koke. ʻAe, ʻae. No ka mea, nahu koke, makemake A ʻoe maybe. Pōloli, pōloli kēlā mea. Manaʻo wau, ʻano like me ka uhu ke nānā aku, uhu liʻiliʻi ke nānā aku. Yeah. ʻO, like paha ka ʻono me ka uhu, pehea lā, ʻaʻole wau ʻai, a kāpae ua hoʻi, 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 hoʻi i kai. Pehea ka ʻai ʻana o kēlā ʻano iʻa, hinalea? Pehea ka ʻai ʻai maka ʻana? like me. Palupalu, eh? ʻAno palupalu ka ʻiʻo. Yeah. E, palai kekahi? Hiki ke palai ʻia? Hiki nō. E. Hiki nō ke palai ʻia. ʻAi maka mākou. Oh, ʻai maka. Lohe wau, inā ʻai ʻoe ka poʻo o kēlā iʻa, moe, loaʻa iā ʻoe kekahi moe ʻuhane Moe ʻino, ʻuhane. E, kekahi moe ʻuhane ʻino. Inā ʻai ʻoe i kona poʻo. Poʻo. E. Oh. Ua ʻai ʻoe ke poʻo? No. ʻAʻole. Pehea ka maka o ka iʻa? Ka maka, a, inā ʻai wau i ka poʻo, ʻai ka maka. ʻAe, ʻae. Inā palai ʻia. E, inā kuke ʻia, e. ʻAʻole ʻai maka wau. ʻAʻole ʻai maka wau. Nui ka poʻe ʻai i ka maka o ka, o ka iʻa. Kekahi poʻe a ʻai nō lākou i ka maka. Pehea, lohe wau ua loaʻa kekahi wikiō e hōʻike mai ai iā kākou ka poʻe Niʻihau, akā ʻaʻole au ʻike inā mākaukau paha kēlā wikiō kēia manawa. Akā, inā, inā mākaukau ka wikiō, hiki paha ke hōʻike, inā ʻaʻole mākaukau, a hiki iā kākou ke hoʻomau me ka, me ke kamaʻilio ʻana. Pehea e ka poʻe, mākaukau ka wikiō? A. ʻO Lilia Wahine Maikaʻi Hale koʻu inoa. Ua hānau ʻia wau ma luna kaʻe ka alanui Insane Asylum Road. ʻAʻole wau ka mea pupule. Kēlā alanui aia ma ka hale pule ka Kēlā hale pule ka Pālama, ka Makapili, ka Maka Makapili. Ma mua ka inoa o kēlā alanui Insane Asylum Road no ka mea, ma ka wahi o kēlā wahi kūlanakauhale Hawaiʻi Housing, ma laila ka hale pupule ma mua, a hoʻoneʻe ʻia i Kaneʻohe, no ka mea, hele ka poʻe pupule ma luna ka alanui pupule a hiki ka pupule hale. But ʻaʻole ke ale ʻo kēlā ma luna kuʻu pepa hānau. So, so hiki iā ʻoukou ʻaʻole ʻo wau ka mea pupule. Kēia manawa ka inoa o kēlā alanui Palama Street. Kēia manawa. Ma laila wau i hānau ai. ʻAʻole wau he mea kama kaikamahine i noho me ka ʻohana makua kāne makua hine e like me ʻoukou. Ua noho wau me nā ʻohana a pau ko mākou, kuʻu, nā ʻohana o kuʻu kupuna kāne, ʻo Sam Kanahele ka inoa o kuʻu kupuna kāne. ʻAʻole wau ʻike i kuʻu makua kāne. No laila, noho wau me kuʻu poʻe, ʻo ia ke kumu, koʻu moʻolelo e pili ana i, i ka heʻe, e pili ana kuʻu noho ʻana i Molokai. Ma papa ʻaʻole Molokaʻi. Molokai, a noho wau i Kawela. Ma laila he wahi mea a hoahānau makua kāne, not ʻanakala. He hoahānau makua kāne ka inoa o Mahiʻai. He, he, he makua kupuna kāne kaulana no ka a heʻe. A he wahi kupuna wahine a mākou ka inoa Kaʻiliohe. Ua hoʻokomo ʻia kona lima i loko ka pā a nau ʻia ka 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 puhi, ʻo ia ka mea ʻāliki ke kona, but he he kupunahine ʻo ia, ua ola ʻo ia hoʻokahi haneli e 12 makahiki, aia kona pōhaku i kēlā a hale pule Kakolika i i Kāmālō. Koʻu mea hoʻomaopopo e pili ana i ka heʻe, Kā mākou hana kamaliʻi ka ʻūpā wale nō i mea e palupalu ai ka heʻe. He ʻae ʻo ma koʻu mea hoʻomanaʻo, he wahi mea mīkini holoi lole, so hele kuʻu kupuna i ke kaona, kiloi wau i mau ʻeloke a wili ia. Fai mai, Lilia, pehea ua palupalu? ʻAe. Ao, ua hele ka mea wai a lili, a palupalu. No ka mea, aia kēlā ʻūpā ʻana e kaea kēlā, no ka mea, nui kēia heʻe, you know. And ʻekolu o mākou, you know, ka mea, so hele lākou i ke kaona, so kilo wau i loko o ka mea ke ʻimi kino holo e hoʻo, hoʻokomo paʻakai i loko o ke kai me ka paʻakai. Ka mea hoʻi mai ka kūpuna, pehea, ua pau, ʻae. Oh, maikaʻi pe, oh, maikaʻi maikaʻi. Kēlā wale nō kaʻu mea i ka mea ka me ka ʻai ʻana i ka ka wā ka mea ka ʻalaʻala. Kekahi manawa me ke kau ke kai ʻahu iʻa, so you know, maloʻo ke ka heʻe a me kēlā mea. A ka manawa e mākou e ʻai ai, you know, ka poʻe Hawaiʻi, o nā kūpuna, aloha lākou i nā moʻopuna. So ʻo wau ka mea hiapo, liʻiliʻi kau mea i hāʻawi mai iaʻu. Ka mea nui ʻai i ka mea ka kama iki. No ka mea he he ulu ana ʻo ia. Kēlā ka ʻano ka hānai ʻana nā kūpuna. Inā ua nui ʻoe a liʻiliʻi kou mea e ʻai ai. Na ka mea mea ka kama iki, ʻaʻole pēpē. Kama iki e ʻai ai ka mea nui. So no laila kuʻu noho ʻana Kēlā wale nō kekahi manawa heʻe wale nō kā mākou mea e ʻai ai, kēlā ʻalaʻala he ʻai me ka poi lawa. Kēlā wale nō kaʻu mea e pili ana me ka heʻe, you know, kēlā wale nō. Mahalo iā ʻoukou. Yeah, kaulaʻi. ʻAe, a kuhi hewa wau, noʻonoʻo wau ka poʻe Niʻihau ka mea e hōʻike ʻia ana, akā ʻo Tūtū Līlia Hale kēlā. ʻAe. Kona walaʻau ʻana, he hoa kēlā nou, eh? ʻAe. ʻAe. A ma, ma mua, ua nānā kākou i kekahi wikiō a me ʻoe, a ua ʻike ʻia ʻo Hāliʻi Maile Shintani, a ʻo kou māmā, ʻeā, Mililani Kanahele. No laila, a pono e mahalo aku iā ʻoukou ʻehā ka poʻe walaʻau ʻana no ka heʻe a me ka mūheʻe, kēlā pānela, ʻeā? ʻO ia ka maʻamau ma ka ʻaha mānaleo, noho nā kūpuna ma nā pānela, kamaʻilio no kahi kumuhana a kou pānela ʻo ia hoʻi ka heʻe, no ka mea, lohe wau ua mākaukau nō hoʻi ʻoe i ka i ka lawaiʻa heʻe, ka ʻōheʻe ʻana. No laila, he mea nui kēia mau mau haʻiʻōlelo a kākou i lohe ai. ʻAe. ʻO anei nā ʻōpio kekahi mea maikaʻi kēlā. Hīmeni ʻo ia. Me ka manawa e hele mai e noho ma nei, ne haʻalulu ʻo ia. ʻAʻole maopopo he aha ka mea e hana ana. Ua haʻalulu, ʻaʻole hiki ke ke ʻōlelo pono. Kēia manawa, manawa a maikaʻi mai. Maikaʻi. Akā, kupuna, ʻoe ka ke kupuna mua loa o kēia makahiki 200 ka hele ʻana mai. I told her, ʻōlelo aku nei wau iā ia nei, lelele koʻu ʻōʻili. A kēia manawa ua maluhia, eh? Mālie, eh? A pehea, ma mua o ka hoʻokuʻu ʻia ʻana, maikaʻi paha e hīmeni hou kahi mele? ʻAe. Pule. A hīmeni hou ana kākou i kekahi mele. Ka mele āu i haʻi mai ai pili iā Iesū. Pili iā Iesū, maʻaina. A i ʻole inā, yeah. Ke ka lima mau e ke ka hoa o Iesū. Oh, I forget. Ke ka hoa. Ke ka hoa o Iesū lā. Kēlā? ʻAʻole? ʻAʻole. Okay, kala mai koʻu pāka hewa. Koho paha kākou i kekahi hīmeni ʻē aʻe. Pehea ʻo ʻImi i ke Kahu? Okay. ʻImi i ke kahu, kahu alakaʻi Lohe kona leo, komo koke aʻe Lako i nā pono, ke ka pōmaikaʻi Ma luna ia malu mau ʻImi i ke kahu ʻImi a nono ʻImi iā Iesū lā Kahu maikaʻi mau ʻImi i ke kahu Mai ʻauana e Kū ʻānō lā ʻAhai. Mahalo nui. Pehea ʻo Nūʻoli? No ka mea, wā makahiki, makahiki hou kēia. Makahiki hou. ʻAe, nūʻoli kākou. Nūʻoli, nūʻoli, he nū ka mahaʻo, he nū no ke ola, mai luna mai nō, no kānaka nui, no kamaliʻi nei, a ʻoi ka nani i ke kula aʻiaʻi. Nūʻoli, nūʻoli, nū ka mahaʻo, ka mahaʻo, ka mahaʻo ē. Nūʻoli, nūʻoli, he nū no ke ola e hauʻoli ē. Hele ʻoe i ka hale pule i ka wā liʻiliʻi? A ʻo wai ka inoa o kou hale pule? Kaneʻohe Congregational. Mai ka wā ma mua a kēia manawa. Oh. Hōʻihi ia, kou noho ʻana ma kēlā hale pule. Kala mai koʻu ʻano ʻē ka pāʻani ʻana i ka pila me ka leo. Yeah. Ah, no laila, ua hiki paha. Ha? Pau. Ua hiki paha kākou i ka palena pau. Mau minuke i koe ma, ka, ma kahi o ʻekolu paha ʻelua. Akā hiki ke hoʻokuʻu ma kahi pule, a laila kamaʻilio liʻiliʻi a pau ka hola. Yeah? Hiki nō. Hiki nō. Naʻu e pule. Okay. Ka Makua lani, ka Makua hoʻi o ko mākou Haku Iesū Kristo, mahalo no kēia lā, mahalo no kou hōʻala ʻana mai iā mākou i kēia kakahiaka e ola i loko ou. Mahalo no nā pono o ke kino a me nā pono o ka ʻuhane. Ko mākou hoaloha, ko mākou poʻe e ʻākoakoa like, nā kumu, ka Makua lani, ʻoluʻolu ʻoe e mālama iā lākou pākahi a pau. A i ko mākou hoʻi ʻana, ʻoluʻolu ʻoe e mālama iā mākou ma ka alanui, ma ka alahele, mākou e hoʻi ana. Nāu nō e alakaʻi iā mākou ma nā ala maikaʻi o kou inoa. Mahalo a nui loa i kēia mānaleo i nā mahina paha a pau, kōkua i nā alakaʻi iā Hailama, iā Kalani, iā Ipo, a iā Keola, lākou nā luna nui o ka mānaleo, ka Makua lani. I loko o kou lima e wae aku nei au iā lākou a pau, a i kou hoʻi nāu e alakaʻi iā mākou a hui hou i loko o kou inoa. Ma ka inoa o kāu Keiki Iesū Kristo kaʻu pule. ʻĀmene. ʻĀmene. A ma mua o ka hoʻokuʻu ʻana, makemake wau e hoʻolaha no ka mea, ma ka lā ʻeono o Pepeluali loaʻa ka hālāwai hale, hale pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Mauna ʻAla hola ʻeiwa, a na Kahu Lei Recca e alakaʻi iā kākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kākau mai ʻoe? ʻAe. No laila, ke hoʻolaha aku nei wau kēia. No laila, aloha kākou! Aloha! Ua loaʻa iaʻu ka. Tūtū mama meaʻai naʻu. I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi hoʻonani iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ihu ʻupepe o ke kīkala pai Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū paʻi punahele iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē Milimili hamohamo hoʻohiamoe Tūtū.